President William Ruto nĩwasya kana silikalĩ kuma yu ndĩĩtĩkĩlya mĩatĩanĩo ya wanango na kũlua nduuthĩ ĩla ĩetie thĩna mwingĩ nthĩnĩ wa isio imwe sya nthĩ ya Kenya. Nĩwasya kana silikalĩ nĩkwosa matambya momũ ma kĩmĩao kũsiĩĩa kwaa kwa mathayũ ma andũ na wanango wa syĩndũ, ayĩkĩĩthya kana ũsesei mwĩanu nĩwĩkĩĩtwe kũĩkĩĩthya vai nguthu o na ĩmwe ĩnananga ũũmwe na mũuo wa nthĩ ya Kenya. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Kanisanĩ wa Africa Gospel Church kũya Chebango, kaũndĩnĩ ya Bomet, Mũsumbĩ Ruto akĩvulana na maana ma athaithi ũthaithinĩ wa Wakyumwa, nĩwatĩsye andũ ala ũkũweta ta mekwothothea maandamano ala methĩĩtwe maendee vaa nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, meyumĩlye sanzũ na kũnengane woni woo ĩũlũ wa ũndũ mekwenda nthĩ ĩno ĩsumbĩkwe, ĩndĩ ti kwĩvitha nthĩnĩ wa ũneeni wa kana mayonekaa na maina ndongoi. I want to challenge those who are sponsoring, orchestrating, funding this violence to step forward and give us their alternative views on how to take Kenya forward. They must not remain anonymous. They must not remain formless or faceless. They must step forward and tell us, beyond anarchy and destruction and violence and mayhem, what are their alternative plans for Kenya? Kavindanĩ kau ĩngĩ, Mũsumbĩ nĩwenda nao nyũmba sya ũnyaĩĩsya wa maũvoo syĩvetangane na kũlivoti maũvoo kwa nzĩa ya kũthothea mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩkĩkũsĩĩwa. I also want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible. Ĩtina wa ũthaithi ndambũkanĩ yake kĩsionĩ kĩĩ, sukulunĩ wa Kipsonoi Primary, nĩwautũvĩa yũmbũsya ya ene nthĩ na vala weeyĩava kana nongi ndetĩkĩla nthĩ ĩno kũlika nthĩnĩ wa ithokoo. Nĩwaweta kana nĩwĩthĩĩtwe akĩenda kũkony'a mũika wa Gen Z nthĩnĩ wa ũneenany'a, ĩndĩ ũkevatha, na ndetĩkĩla syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kumana na maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaiwa nĩ mũika ũũ wa Gen Z kyumwanĩ tũkwata, na ũla wĩna wĩto wa kũmwenda kwĩvetanga kĩvĩlanĩ. Going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje, watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita, wakasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia, sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.